Helo, Geraint Palmer ydw i. Dwi'n darlithydd yn yr Ysgol Mathemateg ym Mhrifysgol Caerdydd. A dwi'n mynd i siarad nawr am prosiect dwi wedi bod yn rhan ohono fe yn hyfforddi mewnblaniadau geiriau ar gyfer y iaith Gymraeg. Cafodd y prosiect ei ariannu gan Lywodraeth Cynulliad Cymru, cafodd ei arwain gan Dawn ac Irina ac oedd ni'n rhan o tîm oedd yn dod o'r Ysgol Mathemateg, yr Ysgol Cyfrifiadurog a Gwybodeg a'r Ysgol Saesneg Cyfathrebu a Cathroniaeth. Rydyn ni'n gobeithio bod y prosiect hyn yn cyfrannu tuag at adeiladu is-adeiledd technolegau iaith ar gyfer y Cymraeg. So yn gyntaf, na i siarad bach am beth yn union yw mewnblaniadau geiriau, so be maen nhw'n golygu, a rhai o'i priodweddau. Yna na i siarad bach am defnydd mewnblaniadau geiriau, so pam ydyn ni'n gwneud y prosiect yma, pam bydden nhw'n defnyddiol. Wedyn na i siarad am be wnaethon ni'n gwneud ein gwaith yn hyfforddi mewnblaniadau geiriau ar gyfer y Gymraeg. A wedyn nawn ni arddangos y mewnblaniadau geiriau yma mwyn i ni gallu gwerthuso pa mor dda i nhw. Felly, beth yw mewnblaniadau geiriau? So, y diffiniad dwi wedi rhoi fan hyn yw bod nhw'n mapiad o'r gofod lecsiosemantig i'r ofod vector real. Ond be mae hwn yn golygu? Wel, mae'n golygu bod ar gyfer pob gair mewn iaith, mae yna mapiad neu ffwythiant sy'n cymryd y gair hynny ac yn rhoi iddo fe vector o rhifau real, so y rai o rhifau real. So enghraifft fan hyn, dwi wedi rhoi'r gair cath, y vector 24.5, 0.4, minus 8.4 ac yn y blaen. Mae'r gair rhedeg yn cael vector unigryw gwahanol. Mae'r gair melyn yn cael vector arall gwahanol. Ond jyst y rai o rhifau real yw rhain. Mae mewnblaniadau geiriau yn golygu bod ni'n rhoi vector unigryw i pob gair yn y iaith. A fel arfer, mae rhain yn vectorau mawr iawn, rhyw dimension o 100 i 500 efallai. Nawr, gall unrhyw mapiad o'r fath fod yn mewnblaniadau geiriau. Felly gallwn ni jyst i rhestru pob gair yn iaith Gymraeg, rhoi rhyw vector unigryw iddo fe a dweud dyna yw mewnblaniadau geiriau. Ond bydd hynny ddim yn defnyddiol iawn. Felly, mwyn i ni cael mewnblaniadau geiriau o ansawdd da, mewnblaniadau geiriau bydd yn defnyddiol i ni mewn tasgau prosesu iaith naturiol, i ni eisiau i'r mewnblaniadau hyn dangos rhyw priodweddau penodol. Un o'r priodweddau yna yw bod ni moyn i geiriau cysylltiedig, so geiriau gyda ystyr tebyg, i fod yn agos at ei gilydd yn yr ofod vector hynny. So mae'n rili anodd i ni gallu dilweddu gofod vector dimension 100 neu 500. Ond gad ni meddwl am gofod vector o dimension 2. Dyma yw plan. Mae vectorau yn y gofod vector hyn yw 2 rhif trefnedig, felly enghraifft cyfesurin XY. A wedyn, be ni eisiau, fel sydd yn yr enghraifft hyn, i ni eisiau'r holl geiriau sydd yn ymwneud â'i gilydd, y geiriau cysylltiedig, y geiriau sydd yn perthyn i'w gilydd, i fod yn agos iawn i'w gilydd yn y gofod vector hynny. Enghraifft fan hyn, mae'r holl anifeiliaid i gyd gyda'i gilydd, mae'r holl berfau i gyd gyda'i gilydd, mae'r berfau coginio a'r berfau i wneud gyda bwyd yn agos at ei gilydd, mae'r bwyd a'r anifeiliaid i ni'n bwyta yn agos at ei gilydd, ac yn y blaen. Felly, ni moyn i'r dosraniad o lle mae'r geiriau yn y gofod vector adlewyrchu sydd ni'n meddwl am ystyr y geiriau hyn. So dyna un priodwedd i ni rili eisiau'r mewnblaniadau hyn i gael. Priodwedd dymunol arall yw bod ni eisiau parau o eiriau sydd ar un perthynas rhwng nhw yn ystyrlon i cael yr un perthynas mathemategol rhwng ei vectorau. Enghraifft, mae'r perthynas ystyrlon rhwng y gair brenin a'r gair brenhines yr un perthynas a sydd rhwng myfyriwr a myrfyr wraig. Felly, byddwn ni eisiau i'r perthynas rhwng y vectorau, sef y pellter a'r cyfeiriad, i wneud y pellter a'r cyfeiriad rhwng y vector brenin a'r vector brenhines, i fod yr un peth a'r perthynas rhwng y vector myfyriwr a'r vector ar gyfer myfyr wraig.
I ni moyn hwn fod yn wir ar gyfer pob fath o perthynas ystyrlon. Enghraifft lluosogion, i ni eisiau'r perthynas rhwng tŷ a tai fod yr un peth a afal ac ofalau. Cenedligrwydd, so i ni moyn y perthynas rhwng Ffrainc a Ffrangeg i fod yr un peth a rhwng Lloegr a Saesneg. Rhediad y berfau, so enghraifft byddwn ni moyn rhedeg a rhedais i fod yr un peth, yr un perthynas a mynd ac es. Ac hyd yn oed pethau sydd yn unigryw i'r Gymraeg, enghraifft geiriau deheuol a gogleddol. Enghraifft byddwn ni moyn y perthynas rhwng llaeth a llefrith i fod yr un peth a rhwng mas ac allan. Mae'r perthnasau mathemategol yma yn gallu fod yn rili defnyddiol oherwydd i ni'n gwybod gallu ni'n gwneud arithmetig ar y vectorau yma. So, beth yw vectorau? Yn mathemategol, vector yw pellter a cyfeiriad o'r darddpwynt. Felly, os ni'n gwybod bod y priodwydd hwn gyda mewnblyniadau geiriau, so enghraifft ni'n gwybod bod y perthynas delta rhwng brenin a brenhines yr un peth a rhwng myfyriwr a myfyrwraig, gallwn ni rhagfynegu lle bydd y gair brenin o y gair brenhines trwy wybod enghraifft o'r perthynas yma. So enghraifft, i cael brenin, gallwn ni dechrau da y gair myfyriwr, cymryd i ffwrdd y gair myfyrwraig, adio'r gair brenhines, a dylwn ni bennu lan lle mae'r gair brenin. Felly gallwn ni rhagfynegu lle mae geiriau o'r priodwydd hwn. A mae hwn yn gallu bod yn defnyddiol iawn wrth defnyddio'r mewnblyniadau geiriau mewn tasgau prosesu naturiol. Felly pa fath o modelau dysgu peirianyddol, modelu prosesu iaith naturiol, sydd yn gallu cael fydd o mewnblyniadau geiriau? Wel, mynd i dangos 4 enghraifft nawr lle ni'n gwybod mae mewnblyniadau geiriau yn gallu gwella'u perfformiad. So, cyfieithu peirianyddol, dadansoddi sentiment, adnabod endidau a ffarsio dibynnaethau. Mewn ni gyd wedi defnyddio cyfieithu peirianyddol rhywbryd fel Google Translate. Be sy'n rili bwysig wrth cyfieithu, a mae pobl yn gwybod hyn, yw i gallu adnabod cyd-destun y geiriau. A mae mewnblyniadau geiriau yn ceisio dal wybodaeth am cyd-destun geiriau. So enghraifft, os cymeron ni'r brawddeg hwn, the distribution function is continuous due to this identity. I ni fel pobl yn gallu gweld taw cyd-destun mathemategol yw hwn, ond efallai bydd cyfrifiadur trwy just edrych lan mewn geiriadur a prosesu rheolau gramadeg yn gallu rhoi'r cyfieithiad. Mae swyddogaeth y dosbarthiad yn barhaus oherwydd y hunaniaeth hon. I mathemategwr fel fi, mae hwn yn nonsens. Ond os oedd y modelau cyfieithu yma yn gallu gwybod rhywbeth am y cyd-destun, efallai bydd cyfieithiad gwell yn dod allan. Felly mae defnyddio mewnblyniadau geiriau mewn modelau cyfieithu yn gallu gwella'u perfformiad oherwydd bod mewnblyniadau geiriau yn cynnwys gwybodaeth am cyd-destun y geiriau. Tasg arall sy'n gallu cael ei gwella trwy defnyddio mewnblyniadau geiriau yw dadansoddi sentiment. Mae dadansoddi sentiment yn rhagfynegu os yw rhyw brawddeg neu ymadroddiad yn cael sentiment positif, neutral neu negatif. So enghraifft, os ni'n edrych ar sylwadau ar ffilm, gallwn ni gael sylw fel o'n i'n rili licio'r ffilm, a mae hwn yn cael sentiment positif. Gall jyst rhyw disgrifiad o'r ffilm fod yn neutral, a mae'r sylw fel y ffilm gweithio dwi wedi gweld erioed yn cael sentiment negatif. Mae modelau rili dda, enghraifft modelau sy'n defnyddio mewnblyniadau geiriau ac sy'n gallu deall y cyd-destun, hefyd yn gallu pigo lan pethau bach mwy cynnil. Enghraifft y brawddeg olaf yn hyn. Goractio bendigedig yn Cameron Diaz. Mae pob un o'r geiriau yna
yn gair positif, ond yn y cyd-destun i ni'n cael brawddeg sydd â sentiment negatif. A mae modelau dda yn gallu pigo hwn lan. Mae dar tasgau fel hyn nifer o cymwysiadau, enghraifft yn ymchwil masnachol, pan ni eisiau gwybod os yw rhywun debygol o prynu rhywbeth neu peidio, neu os ni moyn dilyn a dadansoddi consensus ar cyfryngau cymdeithasol ac yn y blaen. Mae gallu awtomeiddio'r proses o penderfynu sentiment positif a negatif yn gallu helpu'n fawr gyda y dadansoddiad hynny. Tasg arall mae mewnblyniadau geiriau wedi profi i'w wella yw'r tasg o adnabod endidau. Mae'r tasg adnabod endidau yn gofyn i ni edrych am ymedroddion o fewn brawddeg sy'n ymddwyn fel un endid ar ben ei hun. Enghraifft, yn y brawddeg hon, yr endidau yw prif weinidog, cancer y fron, haf, papur gwyn. Mae rhai o rhain eitha obvious, enghraifft haf, ni'n gwybod taw endid yw hynny, ond enghraifft yr ymedroddiad prif weinidog, mae'r gair prif ddim yn disgrifio rhyw gweinidog. Prif weinidog yw'r endid ei hun. Yr un peth gyda cancer y fron, un endid yw hynny, dim 3 gair gwahanol. A weithiau gall rhain bod bach mwy cynnil, enghraifft, yr endid papur gwyn. Mae papur gwyn fan hyn yn un endid sydd yn rhywbeth gwleidyddol, ac o cyd-destun y brawddeg ni'n gwybod taw un endid yw hwn, a dim jyst disgrifiad o rhyw darn o papur. Mae'r dar tasg hyn defnydd wrth i ni chwilota cronfeydd data, yn enwedig yn cyd-destun meddygol neu academaidd, lle mae endidau yn gallu fod yn cymhleth iawn, ac wrth ni chwilio am papurau academaidd sydd yn ymwneud â enghraifft cancer y fron, bydd ni'n cael canlyniadau gwahanol iawn os ni jyst yn edrych am ymchwil sydd ar geiriau cancer a fron ynddyn fe, neu os ni'n edrych am yr holl endid cancer y fron. Y tasg ola dwi'n mynd siarad am yw'r tasg o parsio dybenaethau. Mae parsio dybenaethau yn tasg ieithyddol a mae cyfrifiaduron nawr yn gallu gwneud hwn yn awtomatig, lle ni'n gallu dadansoddi strwythur rhyw frawddeg. Enghraifft fan hyn, yn y brawddeg gwelodd Sian y ci, ni'n gweld bod y gair gwelodd yn cysylltu dau enw Sian a ci. Pam fod hwn yn bwysig? Wel, gall hwn cael ei ddefnyddio unrhyw bryd i ni moyn i cyfrifiadur neu modelau prosesu iaith naturiol i gallu echdynnu ystyr o brawddegau. So, dyna'r defnydd potensial, a mae lot mwy o defnyddiau i rhain. Sut aethon ni mynd ati i hyfforddi set o rhain ar gyfer iaith Gymraeg? Fel unrhyw model dysgu peirianyddol, mae da ni data mewnbwn yn cael ei hyfforddi i ni cael model allan ar y diwedd. Y model fan hyn yw'r fectorau, yw'r mewnblyniadau geiriau hynny. Y data mewnbwn yw corpws. Corpws yw swmp mawr o geiriau yn ei gyd-destun. Felly, lot o frawddegau Cymraeg. Mae'r darn hyfforddi yna, wnaethon ni ceisio 2 gwahanol algorithm yn gweithio yn yr un modd. Mae'r algorithm yma yn mynd trwy pob gair yn y corpws ac yn edrych ar rhyw ffenestr cyd-destun. Felly fan hyn, y gair coch T yw'r gair ni'n edrych ar, a'r cyd-destun yw'r geiriau sydd wrth ochr iddo fe. Mae rhyw ffenestr cyd-destun yn glas sydd wrth ochr iddo fe. Ac mae'r algorithm yma yn mynd trwy pob gair ac yn symud y ffenestr cyd-destun o gwmpas y geiriau ni, ac yn trio aseinio fectorau i pob gair fel bod y pellter softmax rhwng y vector y gair a swm vector y geiriau yn y cyd-destun
yn adlewyrchu'r tebygolrwydd o ffindo'r gair hynny yn y cyd-destun hynny. Nathon ni edrych ar 2 algorithm gwahanol, so Continuous Bag of Words, neu CBOW, a Skipgram. Mae Continuous Bag of Words yn ceisio creu vectorau fel bod y pellter hynny rhwng y vector y gair a vector y cyd-destun yn adlewyrchu'r tebygolrwydd o ffindo'r cyd-destun yna o gwmpas y gair. Tra bod Skipgram yn ceisio creu vectorau fel bod y pellter yna yn adlewyrchu'r tebygolrwydd o ffindo'r gair hynny yn y cyd-destun. Ond maen nhw'r ddau yn creu vectorau dda, a wnaethon ni trio'r ddau, wnaethon ni trio lot o paramedrau gwahanol, a wedyn dewiswn ni'r mewnblyniadau geiriau oedd wedi perfformio'r gorau. Mae'r algoritmau yma yn safonol iawn, ni'n gwybod maen nhw'n gweithio. Felly, y peth sy'n mynd i penderfynu pa mor dda yw'r mewnblyniadau geiriau yma yw ansawdd y corpws i'n hyfforddi'r mewnblyniadau geiriau arno. Be ni'n golygu gan ansawdd corpws? I ni moyn i'r corpws fod digon mawr a digon amrywiol. Mae'r Cymraeg yn iaith sydd yn dioddef o cael dim digon o adnoddau. A pam ni'n meddwl am adnoddau, ni'n meddwl am does dim digon o Cymraeg ysgrifenedig allan yn y byd ar y we i cael corpws digon da. Felly, oedd tasg mawr dyn ni, casglu corpws oedd digon fawr i gallu hyfforddi mewnblyniadau geiriau o ansawdd da. Mwyn wneud hyn, wnaethon ni casglu at ein gilydd lot o gwahanol is-gorpora, o lot o gwahanol genres gwahanol o iaith ysgrifenedig, a mwysio nhw i ei gilydd. A wnaethon ni bennu lan â corpws o bron 93 miliwn o eiriau. Y corpus wnaethon ni casglu, so wnaethon ni cymryd y Beibl. Wnaethon ni cymryd y corpus Anne Crwbydan, a mae'r corpus yma yn corpus nath ymchwilydd o America casglu, oedd yn edrych mewn i ieithoedd llefrifol, a wnaeth ei casglu blogiau, trydar a wefannau Cymraeg, a wnaeth ei rhannu'r corpus hyn gyda ni. Dyw'r corpus cenedlaethol Cymraeg cyfoes ddim yn barod eto, ond wnaethon ni cael is-set o'r corpus electronig hynny i gweithio gyda. Mae'r cronfa electronig o Gymraeg yn casgliad o iaith electronig Cymraeg sy'n cynnwys rhyddiaeth, nofelau a dogfennu gweinyddol. Felly oedd hwnna ar gael i ni. Mae gan Google teclyn o'r enw Corpus Crawler, a mae'r teclyn yma yn sgrifallu'r we i trio cael gafel ar corpula o gwahanol ieithoedd. Ar gyfer y Cymraeg, yn bennaf erthyglau BBC Cymru Fyw oedd e wedi cael i ni. Nathon ni cymryd pob erthygl Gwerddon. Nathon ni cymryd y prosiect DESH, sef y prosiect sy'n digydio gwerslyfrau cyfrwng Cymraeg. Nathon ni cymryd nhw. Nathon ni cymryd trafodion y Cynulliad Cenedlaethol yn y dyddiadau clynynol, oedd nhw ar gael ar y we. Nathon ni cymryd holl Wikipedia Cymraeg. A nathon ni cymryd sgrifallu wefannau amrywiol, enghraifft Golwg 360 a blogiau ac yn y blaen. Fel chi'n gweld, ni'n gobeithio bod y corpus yma yn digon amrywiol. Mae yna iaith gwleidyddol ynddo fe, mae yna iaith academaidd ynddo fe, mae yna rhyddiaeth ynddo fe, mae yna blogiau a trydar ynddo fe, mae'r Beibl ac yn y blaen. So mae yna iaith anffurfiol, mae yna iaith ffurfiol iawn mewn gwahanol genres gwahanol gyda ni o fewn y corpus yma. A i ni'n credu ar y pryd taw corpus o 93 miliwn o eiriau yw un o'r mwyaf oedd ar gael ar gyfer y Cymraeg ar y pryd nath ni'n gwneud hwn. Serch hynny, mae hwn yn fach. I gymharu, mae tutorialau ar creu mewnblyniadau geiriau yn Saesneg
yn defnyddio Wikipedia fel sort of corpus quick and easy, a mae Wikipedia yn cael lot mwy o geiriau na hyn. Mae Wikipedia Saesneg yn cael 3 biliwn o eiriau. Felly mae hwn yn fach o gymharu â stwff quick and easy yn Saesneg, ond dyma be o'n i'n gweithio gyda. So wedyn, fel nes i dweud, nathon ni defnyddio'r 2 algorithm na, continuous bagwyd a skipgram, gyda lot o paramedrau gwahanol, a nathon ni hyfforddi lot o setiau gwahanol o mewnblyniadau geiriau, a wedyn nathon ni gwerthuso nhw yn rhyfiadol, a wedyn nathon ni dewis y rhai gorau. Mae'r mewnblyniadau gorau nathon ni hyfforddi ar gael ar y wefan hyn. A dyma'r wefan, felly fan hyn yn access, gallwch chi lawrlwytho mewnblyniadau geiriau Cymraeg fan hyn, am ddim, a'i ddefnyddio nhw, ac yn y fideo nesaf neu dangos chi eisiau defnyddio nhw eich hunain. A gallwn ni gwerthuso'r pa mor dda yw'r mewnblyniadau geiriau ar y wefan yma. Felly fan hyn, mae teclyn sydd yn gadael i ni teipio mewn gair ac edrych ar y 10 gair agosa yn y gofod vector. A fel nes i dweud o blaen, dylai fod y geiriau agos yn y gofod vector hefyd yn agos yn ystyrlon. Felly na i teipio cwpl o geiriau mewn fan hyn, a na i gweld be mae'r 10 gair agosa yn gallu dweud wrth ni am ansawdd y mewnblyniadau geiriau yma. So yn gyntaf na i teipio mewn y gair arian, a chi'n gallu gweld bod y 10 gair agosa i gyd yn geiriau ariannol. Mae gwario dyn ni, mae cyllid dyn ni, mae bunnau dyn ni, mae harian dyn ni, mae pres dyn ni. A mae hwn yn really dymuno. Dyma yn union be ni eisiau. So mae'r mewnblyniadau yn dueddol o gweithio'n dda. Be arall ni'n gallu gweld fan hyn? Wel, mae'r mewnblyniadau geiriau yma dal yn cynnwys gwybodaeth am treigliadau. Pam? Wel, gallwn ni wedi cael gwared ar y treigliadau cyn hyfforddi'r mewnblyniadau. Ond holl rheswm creu mewnblyniadau yw ei bod nhw'n cynnwys gwybodaeth am cyd-destun geiriau. Ac yn y Cymraeg, mae treigliadau yn cynnwys gwybodaeth am cyd-destun geiriau. Felly, ni'n teimlo bod e'n gwell cadw hwn mewn. Be arall ni'n sylwi? Wel, mae hefyd gwahanol sillafiadau a camsillafiadau mewn fan hyn. A mae hwnna yn bwysig hefyd. Be mae hwn yn dweud wrthyn ni? Mae'r mewnblyniadau hyn wedi cael eu hyfforddi ar corpws go iawn, bod pobl wedi actually sgwennu. A bydd y tasgau prosesu iaith naturiol mae'r mewnblyniadau hyn yn mynd i cael ei ddefnyddio gyda, yn mynd i cael ei ddefnyddio ar iaith mae pobl actually'n sgwennu. Felly mae'n bwysig gallu pigo hwnna lan. A mae'r mewnblyniadau hyn yn cynnwys y gwybodaeth hynny, sy'n really neis. Os edrych ar gair arall, rydyn ni edrych ar y gair cysgu. So berf y tro yma, ac ni'n gweld y 10 gair agosaf i'r gair cysgu i gyd yn berfau, sy'n rili dda. A gyd yn berfau, hyw'n falle cerdded, ond dihuno, llywygu, deffro ac yn y blaen. Maen nhw'n geiriau sydd i gyd yn ymwneud â'i gilydd, sy'n rili dymunol. Rhywbeth o'n i'n ffind yn diddorol fan hyn yw bod y gair cwtio wedi ymddangos. Dyw cwtio ddim yn gair Cymraeg go iawn, ond fel nes i dweud, mae'r mewnblyniadau hyn yn disgrifio sut mae pobl actually'n defnyddio'r iaith Cymraeg. Felly mae geiriau fel cwtio yn ymddangos sy'n rili dda. Gawn ni trio gair arall, nawn ni trio y gair blawd. Mae'r 10 gair agosaf nawr yn dangos falle gwendidau y mewnblyniadau geiriau. Felly, mae cwpl o geiriau yma, fel blawr a blaw, ddim dim byd i wneud â'r gair blawd, ond maen nhw yn geiriau sydd wedi sillafu'n debyg i'r gair blawd. Mae hwnna wedi ymddangos achos mae rhai'r algoritmau wnaethon ni dyddio yn ychwanegol i mynd trwy pob gair, maen nhw hefyd yn mynd trwy pob llythyren, felly mae gallu pigo lan sillafiadau hefyd. Dyw hwn ddim yn dymunol. Dyn ni ddim eisiau hwn digwydd. Ni ddim eisiau 2 gair i bod yn agos i'w gilydd yn y gofod vector just achos bod nhw wedi cael eu sillafu'n tebyg. Felly mae hwn yn dangos, fel o'n i'n dechrau sylweddoli ta beth, mae hwn yn dangos bod ein corpws ni dal rhy fach.
a bod gwendidau yn ein mewnblyniadau geiriau. Cwpl o pethau arall fan hyn, mae'r gair siarad blawd fan hyn, hashnod ar Twitter yw hwn, a mae hwn yn peryglus iawn hefyd, efallai bod y corpws mor fach bod cymunedau fach ar Twitter a hashnodau ar Twitter wedi ymddangos fel pethau pwysig yn y corpws, sydd hefyd yn dangos bod falle corpws rhy fach dyn ni. Rhywbeth arall i sylwi, dyw'r gair fflwr heb ymddangos o gwbl, ac o'n i'n meddwl bydd y gair fflwr a'r gair blawd yn agos iawn i'w gilydd. Ac un o'r rhesymau yma yw falle bod fflwr yn gair ni'n defnyddio lot ar lafar, ond ni ddim yn sgwennu ar lawr gymaint. Felly, fi ddim yn meddwl taw gwendid yw hwn, jyst yn dweud wrth ni rhywbeth am shwd cath y mewnblyniadau geiriau yma eu hyfforddi ar iaith ysgrifenedig. Sydd ddim rili'n gwendid achos bydd y mewnblyniadau yma yn cael ei defnyddio ar modelau sy'n mynd i cael ei defnyddio ar iaith ysgrifenedig, sy'n ffein. Rhywbeth nes i sylwi oedd fi'n meddwl yn eitha neis oedd gallwn ni rhoi enwau pentrefi mewn. Felly, so i'n rhoi Tonrefel mewn. Rwy'n ni'n gweld bod rhai treigliadau o Tonrefel wedi dod mewn, ond hefyd i ni'n cael trefi fel Trebanog, Tonteg, Tonapandi, Treala ac yn y blaen. Trefi sydd yn agos yn daearyddol i Tonrefel. A o'n i'n meddwl bod hwn really diddorol bod y mewnblyniad yma yn ychwanegol i ystyr wedi gallu pigo lan pellterau daearyddol just o shwd ni'n defnyddio'r geiriau yma yn ysgrifenedig, oedd yn really neis. A mae hwn yn digwydd i lot o llefydd, dim y llefydd mawr, ond llefydd so canolog a bach. Enghraifft, os o'n rhoi rhywun yn y gogledd, so Pwllheli, rhaid ni cael Porthmadog, Caernarfon, Abersoch ac yn y blaen. So, o'n i'n meddwl bod hwnna eitha neat. A'r gair ola dwi eisiau rhoi mewn yw'r gair actores. Fan hyn mae'r 10 gair agosa i gyd yn swyddi i wneud y perfformio, sy'n gred. Heblaw am y gair actor, mae pob un o'r geiriau yma ar y ffurf benywaidd. Ac nes i dweud oedd hwnna rhywbeth yn ei moyn pigo lan, taw y perthynas rhwng actor ac actores, a brenin a brenhines ac yn y blaen. Falle, dim digon o wybodaeth ni gweld eto, ond falle mae'r model yma wedi pigo lan bod y gwahaniaeth rhwng rhyw yn fwy pwysig na'r gwahaniaeth rhwng y fath o swydd. A mae hwn i gallu bod yn broblem. Mae angen i ni gofyn y cwestiwn, a does dim digon o wybodaeth, ond mae angen i ni gofyn y cwestiwn, oes na peryg bod trwy hyfforddi technolegau iaith heddiw ar data'r gorffennol, i ni'n cyfrifol am adlewyrchu ac efallai atgyfnerthu agweddau a stereoteipau negyddol o'r gorffennol. Does dim digon o wybodaeth, ond mae hwn wedi digwydd mewn technolegau iaith ieithoedd eraill, ac efallai oherwydd bod cynlleied o corpws dyn ni ar gyfer y Cymraeg, bod mwy o peryg fan hyn achos does dim dan i'r luxury o gallu hidlo allan pethau problematig. Diolch am wrando. Yn y fideo nesaf, neu dangos chi'r mewnblyniadau ei hun, y vectorau ei hun, a sydd ni gallu gwneud arithmetig gyda nhw. A na hefyd dangos chi'r cam nesaf yn y prosiect, sef cyfuno mewnblyniadau geiriau Cymraeg a mewnblyniadau geiriau Saesneg i creu technolegau iaith dwyieithog sydd yn cyffrous iawn.